Ac o'r cut yn y cwt yma i ganolfan y cyfoddydda Aberystwyth a'i harwynydd Gwyn Evans dyma, Rhys Biwmaris. Thema rhaglen hyn yma yw teyrnged i fawrion y byd jazz. Da ni'n cychwyn efo darn adnabyddus i trompetwyr, Trumpet Blues and Cantabile gan Harry James. Ar nesaf, da ni'n symud o'r trompetwyr i gitarist Pat Metheny. Mae'r darn yma yn darn araf, swynol, sydd yn rhoi cyfle i ni ddangos sŵn aeddfed, llifn a distaw y band. Os yw unrhyw teyrnged i'r byd jazz ddim yn gyflawn heb defnyddio darn gan y cyfansoddwr big band enwog o'r America, sef Duke Ellington. Mae'r ei cyflen i rwan i edrych ar rhythma
Latin American bywiog, a'r enw'r darn yw Caravan. I gloi y rhaglan, dwi'n symud i byd jazz dipyn bach mwy modern. Darn adnabyddus iawn gan y grŵp Weather Report, ond hefyd mi nath trwmpedwr o fri, sef Maynard Ferguson, gwneud trefniant o'r darn yma. Ac mi oedd Maynard Ferguson un o'r trwmpedwyr yma oedd yn meistrioli chwarae nodau uchel, uchel iawn. Dwi'n meddwl bod chi'n fan pres, ond does dim byd